Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilana paloupui tuang e. Luk kabamv 11, karian 1 khou rui 4. Huayneymei lam khou dincloumei. Zaengnei khat Jisu rui kabamv akhat khou huayney bam khwan e. Kumna kamei huayney tang pwkhou, kaziap ganv khat rui, Poubauhmei, John rui kaziap nunc khang nchamloumei kumcna aniw khang ni huayney nchamlou o, twna Jisu khou sa the. Khoutei Jisu rui kaniw khou sa the, Nangniw huayney pwkhou mi hei kumcna nai o: Apu, nang zanc nthanmei sw kandiu, nang guangcdic guang kandiu, neih khat khang biumei tak tu aniw khang tingmik kathuic tiilou o. Aniw khou nkhuailoumei guay ta aniw rui kuakloumei kumcna aniw khuay guay kuaklou o. Aniw khang nthiammei kaganv tiiguanglou rio. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Poubauhmei ravsuai hei aniw khang nthuk kanmei khatni Ravguangc ramzian, Ravguangc ramgay tei aniw khang lialou e. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei achai kaina guay thiu, Poubauhmei Jisu Khrista khou kaziap nunc guay ruina rav kalum nchamlou khang neih kan kumcna, Lord, teach us how to pray, na aniw guay ni neih khou, Poubauhmei, aniw ta ni nang pu khou neih khang nchamlou o. Tabui cho tiki aniw rav kalum thay mak ge. Aniw nsuan e, aniw thu Ravguangc rui chwnmei khou kalum thay mak ge. Kumbei zaeng khou ruina, nang rui kalum kan kumcna aniw ni nang pu ta khatni nang ta kalum khang nkhalou o, twna sei hei aniw mata cham khou, nguay nchumhmei kalingmei ravsuai khou hei Ravguangc hei aniw pu sw the. Jisu Khrista rui aniw khang nchamlou kumcna, mi ravsuai hei kalung khou ruina patmei khatni kapu khou tingmik pum neimei ravsuai kaziap nunc guay khang nchamlou kan e. Heikumbei zaeng khou rui thow kumhmei Ravguangc ta kapu the twna kawmei kaguay tei Ravguangc nac nunc di the. Mi tuang ravsuai khou rui aniw dinhmei thu, thow kumhmei lungning sing khou ruina kalummei hei Ravguangc ta hei laatow the. Kapu khatni aniw pu, nthan kanmei, nzian kanmei Ravguangc ta laatow the. Kamei hei kanac di the. Ravguangc ramh kaguayna tiiloumei Ravguangc, kuaklou thaymei Ravguangc, gaeklou zayloumei Ravguangc, guloumei Ravguangc khou lwm the twna nai tuang e. Heikumbei zaeng khou ruina Ravguangc khou lwmna nai kanmei ravsuai hei kangamdai e, nthuk e. Heikumna ravsuai ruina Ravguangc khou lwmmei tei timbulou e, Ravguangc ta ni thay e. Kumna karamzian khou tei aniw lungtan tan bam khang tingmik pum Ravguangc khou nai khang kage nai e. Kumbei zaeng khou ruina tingmik kathuic aniw khang tak tu sei aniw khang tiilou o, aniw kalum tuang e. Tingmik pum Ravguangc khou nganglou ni nai e, tingmik pum Ravguangc khou nai ni nai e, tabui cho kamei ruina aniw khang tiiloumei e. Kumbei zaeng khou rui nang tuang ravsuai tei akumh bam cho, khatni atuang ravsuai tei akumh bam cho? Arana rui chwnmei khou nai bam tini, Ravguangc rui chwnmei khou nai bam tini, aniw kakhan zauc khou. Tabui cho tiki Ravguangc tuang guangcdic hei aniw lungc khou guang khang, aniw kaikhunc khou guang khang hei aniw kalum ni nai e. Aniw rana rui chwnmei ramh mak ge. Kumbei zaeng khou ruina Matthew tuang gaychamv khou aniw rui pat tow e, nang rui ningmei sw kandiu twna pat tow e. Kumbei zaeng khou ruina Ravguangc tuang guangcdic tei guang kandiu ti thu aniw hei Ravguangc rui chwnmei khou kalum ni nai e. Kumna tingmik pum katuang suaihiam kage nai e. Zip thau khou ruina zip kei datmei phou khatni zip bammei kanganv Ravguangc rui aniw tei hei zip makna ganv kathuicna khou gaeklou zaylouna titu tizaenglou bammei hei nzianmei Ravguangc e twmei aniw ta tiningtowlou pi tuang e. Heikumbei zaeng khou ruina mi ravsuai hei suai chuina suai pi kan khou aniw khang suaihiam gaymei, nthanmei, dai kanmei tuang laatow e twmei tei aniw laatow the. Kumbei zaeng khou ruina taw hei kinglou bammei kaguay ruina mi ravsuai hei nzaengna suai chamlou khou Poubauhmei tuang ravsuai hei kangamdai e, gay e, khatni thuk e twmei tei laatow chamna suailou dat khou. Tingkauh khou bammei aniw Pu, nang zanc nthanmei sw kandiu, nang guang kandih guang kandiu, tingkauh khou kumna kandih khou ni nang rui ningmei sw kandiu. Tingmik kathuic aniw tak tu sei aniw khang tiilou o, khatni aniw khou nkhuailoumei guay ta aniw rui kuakloumei kumna, aniw rui nkhuailoumei guay ta ni kuaklou o, khatni aniw ta nthiammei khou changzaylou rio. Kummei tiki simei khou rui aniw ta tiduaklou o. Amen. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.